tolane o mangplinor nugi mankna obongkha sidai moholpuni tolabakai jamoniwo sini borok drug sawi haino sabmaya brush rok hai zombie rok hai tola gongkhlaiei haino tongoi tongo basa musungbo basai maya tamni ke drug sound bagai obahai ngui mato obahai mani tirpura hastewo omo naini kangke hapang nibo yak tongo khunma hai tamni ke tabsuk jora je drug mafia drug phalnai kurur ni drug tui phalero ramjamon yakho khorsa khorokni je 100 200 500 600 lakh abohai tui phalero simse ramjabo para amjaruni aubo bisiga chikon je drug gobang tui phalnai drug mafia ronokai haste hapang 300 jora rami mayako omoda haste hapangni neshamukto tirpra norok klai bisi busuk omo hai klai hasni chiklarno drug sari sinai jodi haste hapang musuk hangkai o drug no 1 mas ni bisingono nore riman phiaba haste hapang musinge nai tamunai tabo sawi maya awun bagaino aguliwo kuplung drug sanero paharo kuplung drug sanero haste hapangni saktharung grini bagayo drugs byangti phaiba plant train phatani drug phayaka tirpawo kebo drug saimaya drug tirpawo snamjagya amok hapang kaham khai chatfrinai nang gobang ma sidai mon pro manjago romjago local rok rongberu phiaba bingthani drug komsi hinai phiogeru abahai case bo sunglai thangnai 2024 test robo sunukui mankha sidai mon pro gobang ma drug phalai manjamani phiaba aron thana rok datni phiogeru tamni ke boyabo kisase gobang krei bongni law ni bisakti phioge marbo omohai khlaimangno sidai mon pro gobang ma siklarok dera baikha drug samang aroni thana phano amsuk saktharmung grinyo hnei ma tamni ke bisinti ja manai tong mungjasia ambayo dini srai nugi mano noro obongkha sida mon promisio klainai tolaba chomreni mangpli ini ketemu বাড়ি কই বাড়ি হ্যাঁ হেই কি নেশা খাইছস বাড়ি কই কি নেশা খাইছস কি নেশা হেই বাড়ি কই হ্যাঁ বেতন দিচ্ছে এর লেগে আজ বেশি গেছে বেতন দেয় না তো স্কুলে এই যে শুক্রি মুরগি বেতন গেলি দিতেছে